Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Malika dushta brava. Malika dushta brava. Thank you, Jesus. It's happening, Lord. It's happening, Jesus. It's happening, Lord. There is something you are going through. Kukhona into ocela uThixo akwenzele yona. Khona into you are trusting God to do it ngenhliziyo yakho yonke. And you are praying to God, God, if you can do this for me, I will worship you with all my life. There is something that you've been looking for. Kudala uyikhangela, kudala uyinqwenela. There is a desire that you are hoping for God to do for you. And you are saying to God, God, kudala ngizama, akukho la ngingazamanga khona. I've tried, nothing is happening. Today, you want God to respond to that prayer. Whether you want a job, whether you want a business, whether you want ifamily yakho ivane, whether ufuna kuphuma ukugula, but you need to have faith today. You need to have faith that God is going to do it now, not tomorrow. You need to exercise another level of faith of saying, God, today kuyovuleka iminyango namhlanje, namhlanje kuyogqobhoka indonga, namhlanje kuyovuleka iminyango engazange yavuleka. Today, God, I'm here to take my blessing, to take my solution. Today, I'm not here to pray for my problems. I'm not here to tell God my problems. I'm here to take my deliverance. I'm here to take my prosperity. I'm here to take my power. I'm here to take, not to ask. Namhlanje ngizolanda, ngizothatha namhlanje, ngizothi kuyodilika indonga ezivalile as long ngizothatha. Namhlanje ngizothatha impilo yami. Namhlanje ngizothatha impilo yabantwana bami. Namhlanje ngizolanda imali zami. Angikhathali ubani omile endleleni yami. Namhlanje uNkulunkulu uba ubhuti umama mabasuke now, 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 now. I need an urgent miracle. Ngidinga isimangaliso esikhawulezile. I need an urgent miracle. I need you, God, to respond now, to respond today, to respond this moment. I need to see my miracle today, not tomorrow. I need to see signs and wonders. I need to feel you, God, now. I need you to talk to me now. I need to travel in the spirit now. I need to be employed now. I need to be employed now. Ngidinga abantwana bami baye kutshwala now. Ngidinga umzi wami avane now. I need you, God, now like never before. I need a solution today, not tomorrow. Namhlanje ngizolanda uNkulunkulu wemimangaliso. Namhlanje ngizolanda uNkulunkulu wemimangaliso. Today angisuki la ungekangibusisi. You are going to anoint me today. You are going to bless me today. You are going to give me another power today. I'm here to take another strength today. I'm here to take another faith today, not tomorrow. Today I've seen people, God, I hear today. I'm here to receive and I'm here to take. I'm not here to ask. Angizange ngizocela namhlanje. Ngizolanda konke engangizalelwe kona. Ngizothatha konke ekubizwe ngegama lami. Ngizothatha konke okwabantwana bami namhlanje. Ngizothi ayidilike indoda. Angisakhulumi ngabathakathi namhlanje. Abathakathi anginyathele phezu kwabo today, today, today. Ngifuna ukunyathela phezu kwabo namhlanje, not tomorrow. I need God to answer me today. Today. Matula asodesh. Reikodush brava. Lord, I don't go anywhere. I am not going anywhere. I am not going anywhere. Today ilanga lesibusiso sami namhlanje. Ilanga lemiracle yami namhlanje. Ilanga lesimangaliso sami namhlanje. Today I'm here to declare and decree. Ngizothetha, ngizoyalela. Ngizothi namhlanje yimi ozofakaza namhlanje. Yimi ozofakaza namhlanje. Yimi ozofa on Sunday kuzobe kufakaza mina. Ngithi ungenzele, ungivulele, ungiqaqele, ungilwele. Namhlanje, Lord of miracles, I'm here to take isibusiso sekhaya lami. Ngizokwala namhlanje. Ngizothi the devil is the liar. The devil is the liar. Ngizothi namhlanje the devil is the liar. Every sickness in my body mayiphume manje ngegama likaJesu. Every pain in my body ayiphume manje ngegama likaJesu. Every sickness, every delay in my life, today I'm here to declare and decree I am healed from today. I am healed from today. You are healed. You are healed. I said you are healed. I said you are healed. I said you are healed from today. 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 I am healed. I'm healed. Today you will speak the language of God. Uzoqala ukukhuluma ilanguage yasezulwini, not ilanguage yasemhlabeni. UNkulunkulu uzokuthatha namhlanje ayongenisa kwizinto zikamoya. Uyo ele ilamasto brava. Uyongena in the realms of the spirit. You are going to travel kwizwe likamoya, uyolungisa izinto laziboshwe khona. La kuboshwe amabhawudi efamily yakho, uzoyowalungisa namhlanje. La kuboshwe amabhawudi asekhaya, uzoyowalungisa namhlanje. Yonke into, every seed of darkness ehlele emzimbeni wakho namhlanje iyaphuma namhlanje. Sizomemezela namhlanje kwimimoya evalile ikhaya lakho. Sizothi mimoya wobumnyama, sukani manje, phumani niphele manje. Mayiligadula abantwana bakho. Sizothi imimoya mayishiye abantwana bakho, mayishiye ifamily yakho. Sizothi namhlanje uzohlanjwa, namhlanje uzohlanjwa. Mawuphuma kule service, konke obukade ungakutholi uzokuthola. Ukuba ungasebenzi uzosebenza, ukuba ungashada uzoshada, ukuba ungaphumeleli uzophumelela. Namhlanje uzolahla konke okubi okuphethe. Every seed in your body is going to leave you today. Every seed in your body is going to leave your family today. Namhlanje. Sizothi mayehle ingilosi yehlele phezu kwakho. Sizothi la uhamba khona, be covered in the name of Jesus. La ulala khona, be protected in the name of Jesus. The angel must protect you. Ufihlwe phansi kwegazi, ufihlwe phansi kwephiko elinamandla. Sizothi ingilosi ayivule iminyango evalekile namhlanje. Makwenzeke a-urgent miracles namhlanje, makwenzeke isimangaliso esizokumangaza namhlanje. Makuvuleke ucango lempumelelo ekhayeni lakho, makuvuleke ucango lomusa ekhayeni lakho. Sizothi today izwi lakho alivakale. Siyomemezela kwimifula nakwimilambo nakwizigodlo zabathakathi ezibambile abantwana bakho, ezibambile ifemeli yakho. Sizomemezela kwimimoya yasekhayeni lakho. Sizothi mimoya, mimoya, mimoya yobumnyama, thulani nithi cwaka. Sizothulisa umsindo, sizothulisa imimoya. Siyongena la ulwandle luzikiza khona, labafakile isithombe sakho khona, labafake isithombe sabantwana bakho khona, labafakile imdabhanidabhaya. Sizothi namhlanje mimoya, yonke into edileyayo empilweni yakho mayife namhlanje. Yonke into ebambile impilo yakho mayibreake namhlanje. Sizothi ila asto bre igadusha bre eliko tulamanto brava se idoluda ba isata. Sizothi the spirit inside you, amandla ngaphakathi kwakho ayakhula namhlanje. The faith inside you iyaphakama namhlanje. Sizothi today igazi lakho liyahlehla namhlanje. Kuyampompoza igazi likaJesu, kuyampompoza amandla kaJesu. Awakho amandla ayaphela kule ndawo, kungena amandla kaJesu. Sizothi namhlanje makubreakeke yonke imibonda. Every door of darkness, every door of darkness, every door of darkness, hey. Every door, every door, every door, hey, every door, hey, every door, every altar la kubizwa wena khona namhlanje, sizothi break, break, shapapapapapa. Every altar, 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 every altar. Mamela, ababiza ukufa kwakho kuyofa bona. Ilamasto brava, ababiza ubumnyama kuwe kuyongena. Hayi Jesu, namhlanje you will no longer elevania. Namhlanje ibra istabush, bra istabush, bra istabush manto ulaha bra elikadosh. Usayinwa isibusiso sakho namhlanje, sibizwa ngegama lakho, sibizwa ngegama lefemeli yakho. Kuvuswa ingilosi yasezulwini iphethe ummangaliso wakho, iyajikeleza manje iyongena emzini wakho, iphethe intambiso yakho, iphethe isibusiso sakho, iphethe amandla akho. Yonke imimoya nengilosi ezime endleleni yazo iphethe umkhonto wasezulwini. Akekho ozomelana nawe, akekho ozomelana nawe. Kukhululwa izinto zakho, kukhululwa izinto zayo Jesu. Hey! Kukhululwa izinto zami namhlanje, kukhululwa. Hey! Bendingubani, bendingubani namhlanje uba amazulu angithande kangaka? Iy'tha zakho ziyowela ngapha nangapha, ziyokubona uphumele. Namhlanje ngizothetha njengomprofeti wakho, ngizothi phumelela, phumelela, ngizothi phumelela, phumelela, ngizothi phumelela. Namhlanje ngizothi phumelela, ngizosayina umsebenzi wakho, ambosebenza. It is sealed, no one ozo namhlanje ambophumelela. I'm telling you, Shaonta Prava, ngizokunikeza namhlanje the spirit of the living God esizohamba nawe, singaze sukushiye endleleni. Namhlanje ngizokulanda la ume khona, ngizothi ena let's walk, masihambe siye empumelelweni yakho. Asiyongena egarashi siyolanda iy'nto zakho, asihambe siyosayina, asihambe siyosayina, asihambe siyosayina, asihambe siyosayina, asihambe. Abanye ngiyabafaka, ngithi asihambe siyothenga iy'tena, asihambe, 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 asiyongena esibhedlela. Ugqirha uyakhangela namhlanje, akasayiboni le nto ubugula kuyo, uthi namhlanje you are healed permanently. Namhlanje you are healed permanently. Okay, hear me. What is the miracle? A miracle, it's something that you were not expecting. It's called a miracle. Something that when you want to make sense of it, it can never make sense. You look at it, ubona imoto ingaka, ingangenqindi, and you wonder ngiphume kanjani. You look at your children and say, God, kwaba bantu bangifuna ngeyibhamu, ngisinde kanjani? Ubheka iy'tha zakho ezikukhangela ngemithi, uthi God, ngisinde kanjani? You look at your background yefamily yakho, everyone akasebenzi, and wonder, God, how did I escape? How did I manage to be where I am today? What did I do? When you look at your life, there's nothing you have done. It's just a grace of God. It's just a miracle of God. When you look at where you are coming from and say, God, I'm keep on looking emuva. I'm wondering, how did I make it? How did I raise these children? How did I igadusha? You look at yourself and say, God, it was never possible for me to be where I am. Ngamandla, it was you, Lord, and it's going to be you again. Ozongisukumisa la ngihleli khona, uhambe nami uyondingenisa kwenye indawo. Naxa ndifika kuloo ndawo, I am going to be amazed and say, God, am I here really? Athi uNkulunkulu, you are not here to stay, you are still going to move and rise and rise and rise and rise and Ramabekubuza abantu wenza ngani, uthi I don't know, it's just a grace, ubabalo nama ngazi ngiphunyuke kanjani, namanje ngisamangele. Namhlanje uyaphunyuka kwipoverty, uyaphunyuka kwipoverty. Mawubuka emuva uzothi, Lord, I don't know, angiyazi ngisinde kanjani, angiyazi ngiphunyuke kanjani, kodwa namhlanje I'm here as a prophet of God, I'm here as an ambassador of God, I'm here as a servant of God. Ngizothi bonke abala kule ndlu bayaphunyuka namhlanje, baya escape namhlanje, bayaphumelela namhlanje, bayathwalwa namhlanje, bayaphakamiswa namhlanje, bayobekwa endaweni ebanzi. A miracle, a miracle. Is about to happen to you. A miracle is about to happen to your family. A miracle is about to happen in your life. Your life is going to be a life of miracle. Namhlanje usezuyilwela, uNkulunkulu ozokulwela. Mamela mntanami, uzokuhlelela indlela zakho. Uyohlela before wena uhlele. UNkulunkulu uzoyolungisa before kungene wena. La ungena khona kuyobe seyilungisile umakhadosha libhadosha. La ungena khona izobe seyilungisile lengilosi. La ubuyongena esibhedlela iyobe seyingene kwinaliti zasesibhedlela, ingene kwi-medication yasesibhedlela, seyingene ngaphakathi kodokta. La uzodlula khona kuyobe kuvutha umlilo namhlanje, kuyobe kuvutha ilangabi lomlilo, kuyobe kuqhuza uthuli namhlanje, kuyobe kuqhuza uthuli namhlanje. Izitha zakho azizulala namhlanje. Ngo-12 o'clock sobe siyovizithela izitha zakho. Ngo-12 o'clock sobe siyovizithela izitha zabantwana bakho, izitha zefemeli yakho, izitha zempumelelo yakho. Namhlanje azizubona ubuthongo, namhlanje azizubona ubuthongo, ngoba namhlanje back to the sender, ngoba namhlanje ezikaKhesari kuKhesari. Ziyabuya izinto zakho, ziyabuya izinto zakho, ziyabuya, ziyabuya, ziyabuya. You think it's over? It's not over. I'm telling you, it's not over. Hatapasada. It's not over. Your life is about to start now, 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 now. Not the life you know now. The new life is about to start now. There is a new favor. Hear me, my daughter. The inyembezi ziyaphela. There is a new favor. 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 Ebebecabanga ukuthi you have arrived, they haven't seen anything. Ebebecabanga uba kuqediwe, ebese becelebrate, bathi hayi, kuqediwe, akamsebenzeli nalo makhadosho, qediwe. Namhlanje bazokubona uphunyuka, ungena ema-ofisini ongazange ucabange uyongena kuwo, usayina ama-contract ongazange ucabange uyowasayina, utshintshe i-location, change a location, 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 change a location. Utshintsha amaphilisi owadlayo. Uma ubudla amaphilisi ayi-10, ayi-5, ayi-7, uzodlala ibe linye, u-endapho ungasadla iphilisi, ngoba namhlanje kunotshintsho, kunotshintsho. There is a turnaround, there is a turnaround, there is a turnaround. Namhlanje there is a turnaround, there is a turn around, there is a turn around. I'm talking to those who are sick. I'm talking to those who've been praying for deliverance. I'm talking to those who've been hoping for God to do something. Those who've been saying, "God, I need you today." And I'm here to say today, uNkulunkulu uhamba nawe namhlanje. Uhamba nawe nefamily yakho, and today the pains you have, the worries you have, the problems you have, the situation you have, the challenges you have, they are shaking, they are shaking, they are leaving your body today. They are leaving your body today. I'm here to tell your sickness. Mayiphume emzimbeni wakho. I'm here to tell abathakathi mabaphume emzini akho. I'm here to tell poverty, ngizothetha nepoverty, ngizothi poverty phuma, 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 phuma. Ngizothetha nokufa, ngizothi kufa phuma ngegama likaJesu, phuma, never come back, phuma. I'm here to declare and the Lord is already in this house. The angel is already in this house. Makadosha already in this house.